Salut tout le monde, isi se Gavin de Startup Moris ek zordi nou pou koz lor kouma nou fer pou devlop enn biznes dan Moris. Zordi nou pe pran lexanp de enn biznes ashar ek si zot ena ninport ki biznes ki zot anvi mo devlope pou zot lor nou chenn YouTube oubien nou bann lezot social media e sur startupmoris.com, zot ena pou avoy nou enn email lor info@startupmoris.com. Alor, Gavin, ki bann zafer ki mo bizin pou mo al demar mo biznes ashar, mo pare pou demar li? Avan ki zot al koumans zot biznes, zot bizin asize, reflesi lor zot biznes, ki zot anvi fer. Mo kone li enn gran letap, pa kapav nek pran zordi, zot anvi al demar enn biznes, nek koumans biznes la zordi. Non. Pran letan reflesi, kalkil lor tou bann kou ki asosie avek biznes la, ek osi kalkil ou kliyantel, ki li pe rode, ki zafer ou bizin fer ki diferan, parski kouma ou ena plizier. Premie zafer ki zot bizin fer, se al konpran ki pou prodwir de diferan, ki zafer ki fer mwa mo biznes ashar diferan avek tou dimoun zot biznes ashar. Sa zafer la apel enn USP, enn unique selling point. Se sel zafer ki zot pou dir, "E, zot kone, mwa mo ena enn biznes ashar, mo met tamarin anplis ladan." Se enn lexanp, mo pa kone kouma fer ashar, mo zis la, mo pe ilistre biznes la. Alor, zot fini kalkile ki zot pou fer, ki biznes zot pou fer, kouma zot pou prodwir li, ki bann ekipman ki zot bizin dan zot biznes ashar, zot fini kone konbien kas zot bizin al investi, zot fini kone kisannla pou vinn aste mo ashar, zot fini kone kot sa bann dimoun la ki pou aste mo ashar ete, la, zot bizin al anrezistre zot biznes. Enn fwa ki zot fini kone, zot fer zot plan, zot kone ki ena dan plan la, zot bizin swiv plan la. Al demar zot biznes, zot al osi pou koumans anrezistreman zot biznes. Ena trwa fason zot kapav demar zot biznes. Alor, mo koz plis lor enn lot video ki mo met anba, ki apel les trois modèles de création d'entreprise à Maurice. Premierman, zot ena sole trader, apre zot ena enn sosiete sivil, ek answit zot ena kreasion enn konpagni. Kan zot fini anrezistre zot ek osi, zot pou gagn enn zafer ki apel enn BRN. BRN vedir Business Registration Number. Li trouv lor enn zafer ki apel BRC, ki apel the Business Registration Card. Sa, zot gagn li avek osi. Ek depandan lor zot biznes ashar, zot pou bizin pey bann trade license fees ki aplikab a sa. Enn fwa ki zot fini kree sa biznes la lor osi, zot bizin al anrezistre zot avek MRA. Kifer zot bizin al anrezistre zot ek MRA? Parski MRA deza kone ki ena enn biznes ki existe, ek si zot anvi gagn zot TAN, TAN vedir Tax Account Number, zot bizin pran tou bann dokiman ki zot gagne avek osi, setadir le BRN, le trade license, zot pran li, zot amenn li, ainsi ke zot kart idantite, si zot enn sole trader. Ek la, zot al fer zot aplikasion pou enn TAN number lor MRA. Zot kapav avoy li lor enn email adres ki apel headoffice@mra.mu. Mo pou met sa dan le lien de la video kelkepar. Enn fwa ki zot fini anrezistre zot biznes lor osi ek MRA, si zame zot bizin anrezistre ankor plis, zot pe anplway dimoun, pa bliye anrezistre zot kouma enn employer lor MRA. Ena enn lot video ki pou sorti lor la lasemenn prosenn, pa bliye swiv sa. E si zot anvi swiv sa, pa bliye al lor startupmoris.com, www.startupmoris.com. Al lor la, zot al anrezistre zot pou zot gagn bann lezot video ki mo pou tire. Mo pou avoy sa bann video la par email, koumsa zame zot pou rat li. Alor, ek zot biznes ashar, zot bizin kone kot zot pou fer li. Si zot pou fabrik ashar la zot mem, oubien zot pe aste ashar ek dimoun, zot pe met dan po, zot bizin fini kone kouma zot pou fer li. Enn fwa ki zot kone kouma zot pou fer li, zot bizin al anrezistre zot avek saniter, par exanp, par rapor avek lamanier ki zot pou kwi li, tou sa bann zafer la, sa se saniter ki get sa. Alor, Extra Top, zot pe demar zot biznes ashar, ek la, zot pe anvi al delavan, zot fini investi, pa bliye anrezistre zot avek SME Maurice, ki tre inportan, parski SME Maurice donn bann grant, li donn bann scheme, li donn bann zafer extraordiner, zot al lor smemu.org. Me si zot, sa se opsionel, biensir. Me si zot le, pa bliye, mwa, mo rekomann zot al anrezistre zot avek SME, ena boukou de grant ki SME done tou le lane. Sa se enn. Deziem zafer ki zot bizin kone, se zot bizin ena so bann dokiman la toultan avek zot. Pa bliye gard zot BRN, zot trade license, zot TAN number handy, parski kan zot pe al dan sa letap ki pe vini la, al ouver enn kont labank, zot pou bizin tou sa bann dokiman. Alor, zot kapav al ouver enn kont labank avek ninport ki labank ki zot ena. Nou pa pe sigzere okenn labank dan sa video la. Me pran enn labank ki zot abitie. Enn labank ki zot abitie al fer bann tranzaksion personel. Zot al ouver zot kont labank. A lexsepsion de Si zot pe al dan enn lobzektif pou al fer enn sole trader, la kot zot kapav servi zot kont personel pou zot biznes. Me si zot enn partnership, zot enn sosiete sivil ou enn konpagni, la zot bizin al dan enn loptik kot zot al ouver enn kont labank pou kas konpagni res dan konpagni, ek ou kas res ou kas. Alor, aster, mo kone mo pe dir ou kas res ou kas, se ou kas mem ki pou ladan, se ou konpagni. Me sa diferansiasion la, li bon par rapor avek zot bann filing ki zot pou bizin fer apre. Li tre inportan. Alor la, zot biznes aswar inn ready, zot kapav koumans al trade, zot rod enn location kot zot kapav al trade. E si zot anvi devlop sa biznes aswar la ankor plis, pa bliye subscribe startupmoris.com, parski la, mo pou ed zot ankor plis. Ena enn letap anrezistreman, la nou pou al rod dan enn lot letap, kouma pou fer pou rod bann fon. E si zot anvi konn sa, pa bliye subscribe lor Startup Moris, parski sa pe arive prosennman lor Startup Moris. Mersi. Mo espere zot inn kontan sa video la, lor kouma ou fer pou anrezistre enn ti biznes daswar, ek si zame zot anvi al ankor pli lwin avek zot biznes daswar, zot kapav fer enn e-commerce website pou zot biznes daswar, ki extraordiner, parski zot kapav vann daswar online. Aster, si zot ena sa sertifikasion ki apel HACCP, zot kapav vann li online partou dan lemond. Parski zot kapav exporte. Sa se enn lot zafer pou enn lot fason, se enn ti tips ki mo donn zot. Mo espere zot inn kontan sa ti video ki mo fer la, ek zot share sa ek zot bann kamarad. Pe inport ki biznes zot pe al demare, li aplikab a boukou de biznes. Si zot anvi trouv mwa devlop bann lezot biznes, kouma zot fer pou al anrezistre, zot avoy mwa enn ti not, enn ti WhatsApp, oubien mem enn ti mail, info@startupmoris.com, kouma dir avan. Ek mo retrouv zot lasemenn prosenn pou bann video ankor pli eksitan ki sa la. Mersi, orevwar, e pa bliye like, share, subscribe, ek avoy sa zot ti kamarad ki ena enn ti problem dan demar zot biznes. Li pou extra, extra ed zot bann kamarad. Mersi, orevwar.